ḥemmleɣ tansa. Ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas win yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, ad awizeɣ ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlafsa. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqleɣ d imreqmen am yiras, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres, nebda am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A wi mi d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Ar tidet tirga ur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ul ay tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, s ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad tnerr tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Ur ẓriɣ yiwen. Ur ẓriɣ ara akk ayɣer i d-mlaleɣ yid-wen ass-agi akk. U tikkelt-nni iɛeddan mi mlaleɣ yid-k i k-d-nniɣ, ala axxam ur sen-ttarraɣ ara. Feṭṭu, ḥeṭṭi Rebbi d lxir. Allô? Azul a Feṭṭuna. Ala, ala. Mazal ur ṭṭiseɣ ara. Attan armi d tura d 10. Ana. Ha? Awa, ur ttqelliq ara. Anɛam i d-ttqelliq ara, s anda akka i yerra aqerruy-is, d aya. Aha kan, ẓriɣ, ẓriɣ, d baba-m ur tessneḍ. Ah. Ih, d tidet, ilaq ad yawi apurṭabl-ines am nekwas, d tidet. D acu yuna armi d-qqareɣ ur ttqelliq ara iman-im? Akka tura ad as-ssawleɣ i Wakli. Yak. Ad isawel sya u sya. Acḥal iberdan i s-nniɣ, ad ak-d-aɣeɣ apurṭabl, yugi. Yenna-yi-d ur t-ttawiɣ ara yid-i. A Ɣilas. Waqila yewweḍ-d. La sonnette. Ih. Ar tufat. Tanemmirt a Ɣilas. Sexṛ-iyi. Nnaɣ a baba, tenɣiḍ-iyi. D acu yellan? D lxir. Anda akka teqqimeḍ ar tura? Di lqahwa. Ufiɣ-d imeddukal, qqimeɣ ttqeṣṣireɣ yid-sen. Di lqahwa? Keččini teqqimeḍ tettqeṣṣireḍ, nekkini dagi yeffeɣ-d wul-iw. Ayɣer? Ayɣer? Ur twalaḍ ara ɛni ssaɛa? Lukan d lebɣi ma d-kecmeɣ ɣef lmeɣreb. Yerni anef-iyi-d imensi. Nnaɣ a baba, ad ak-d-aɣeɣ apurṭabl, awi-t yid-k. Ḥaǧi, ɣilen taswiɛt ad nqeṣṣer fell-as. Rju ad ɣelqeɣ tawwurt, ruḥ. A Dda Buc, yella yiwen yebɣa ad k-iẓer. D acu yeḥwaǧ? Yebɣa ad yejbed iman-is ɣef tmezduɣt-nni i iḥerrer ɣer-neɣ. Sefhem-as kemmini. Sfehmeɣ-as. D acu? Mazal yesseḥṛas, yebɣa ad k-iẓer. Ini-as ad d-yekcem. Tura ad k-t-in-ceggɛeɣ. D acu a Meẓyan? Aha. D acu i k-id-nnan ɣef ttesriḥ-nni n lebni? Xedmen-aɣ-d les réserves. Ssarameɣ mačči d ayen meqqren. Ur tettu ara ad d-afeɣ architecte. Ar taswiɛt. Azul fell-awen. Azul. Anṣuf yes-k. Allah yesselmek. D acu teḥwaǧeḍ? Bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw si tiɣin n tnezduɣt deg ɣur-wen, imi d-rran si l'AADL. Tesserseḍ adossier ureṭṭal neɣ mazal? Ala, mazal. Sers adossier dakken tebɣiḍ ad tjebdeḍ iman-ik si tmezduɣt, syin akkin ad nsiwel. Wa k-in-nerr aḥric amezwaru. Ḥwaǧeɣ-ten mliḥ, mačči d ayen izemren ad yerǧu. Neg tazmert-nneɣ. Yerbeḥ. Acu ttɣawal di leɛnaya-k? A wen-nniɣ-ak-t-id, ad neg tazmert-nneɣ. Ad yerǧu. Ad neg ahil. Ruḥ di lxir. Azul a Salim. Ur ẓriɣ akk amek i d-ffɣeɣ deg uxxam. Azul fell-am. I baba-m mazal-it deg uxxam? D-yekcim ar leɛca. Ayɣer? Ar deqqal ad am-d-iniɣ. D acu yellan? Leɛca terwiḍ lmux-iw i tilifun. Mačči d ayen ara m-d-iniɣ dagi. Leɛca tugiḍ ad yi-d-tiniḍ i tilifun. Tura mačči dagi. Anda ihi? Aḥar i tḥareḍ ad teẓreḍ d acu yellan, ameɛna teggummaḍ ad tembawleḍ. Imbawel! Acu tbeddeḍ dagi am usekkur? Neɣ deg ubrid ara nehder neɣ amek? Bon, ok. Mais je te préviens. Aṭas n lxedma i sɛiɣ ass-a. Donc ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ur tettruḥuḍ ara. Sawel-asen uf-asen-d ssebba i m-yehwan. Iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara, ḥareɣ melmi ara nemẓer akken ad nehder. Bon, ruḥ ad nɛeddi. Allah ibarek. Yenna-yi-d Ḥamid d acu rǧiɣ ɣur-k? D tibḥirt, sin n tefsut. Am teẓɣel am tegrest. Nekk ḥemmleɣ ijeǧǧigen d yimɣan. Iwiɣ-tt-id si temẓi. Wid ur nḥemmel ara ijeǧǧigen d yimɣan d yefrax. Widak ḥemmlen kan iman-nsen. U tagallit-nsen, siwa ḥeqq nekk d nekk. Ad k-yeɛfu Rebbi s tudert ɣef umeslay-agi. Tanemmirt-ik, a Mass Merwan. Ma yella kra ḥwaǧeḍ ad t-id-taɣeḍ, ini-as i Ḥamid. Yerbeḥ a Mass Merwan. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ih, ruḥ d tayeḍ. Ad iɛin Rebbi. Ruḥ d tayeḍ. Aql-aɣ niweḍ-d. Ukan nehder ɣef wayen nniḍen u neǧǧa izerfan, mačči xir. Bdu-d awal, nekk ad s-xalfeɣ. Ma yelha, ad s-xalfeɣ, ma diri-t ad t-xalfeɣ. Yyah. Ihi, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-inek ar lefṭur, meɛna i t-id-xalfeɣ. D tireṭṭal neɣ amek? Ala, ass-agi fell-ak, azekka fell-i. Ẓiḍ ay Akli, di leɛmer s-ttumleɣ i lefṭur s nnecraḥa, s teḍsa, zgiɣ ɣiwel, ɣiwel. Ihi, fares ass-agi, imekli ar Wakli, imensi ar Ɣilas. Ẓid di sin yid-neɣ, siwa taḍsa d unecraḥ. Dɣa mi d-thedreḍ ɣef Ɣilas, amek yettidir weḥd-s, anwa s-yessewwayen? Ɛni tugadeḍ ad d-yeg imensi d tuzarift? Ad terreḍ ifeẓ i yimekli. D acu i d annect-a, bɣiɣ kan ad ẓreɣ amek yettidir. Awer ttugad. Tusa-d ɛemti-s-nni yellan di Fransa. Ala ḥsub akken i d-yenna ad tɛeṭṭel tikkelt-a ɣur-sen. Ah, tura berka fakk-aneɣ lehdur, ah, ad ruḥeɣ. Neɣ tuɣaleḍ-iyi d abugaṭu. Ruḥ a sidi. Ɣur-m tameddit-a. Ad kem-ttṛaǧuɣ. Ad kem-ṛǧuɣ. Ad kem-ṛǧuɣ ar Ɣilas. Akka. Ah, tameddit, ncallah, ihi. Ncallah. Ṣaḥ. Am-d-iniɣ. Ferḥeɣ-am aṭas imi ad teffɣeḍ syagi. Lameɛna n tixef-is mi ad d-ggreɣ weḥd-i. Akka i s-nniɣ ula d nekkini i tinna yellan dagi uqbel ad d-tawḍeḍ. Lameɛna ufiɣ ɣer ɣur-m axir-is. Ur cukkeɣ ara ad afeɣ axir-im. D tidet, yal ta s tmacahut-is. Maca kemmini mačči d tin ur nefhim, i wakken ad iɛeddi fell-as uzaylal kan akka. Siwa kra n temdukal i yi-d-iqqimen. Mi m-tt-id-wwin akken i tella, qbel-itt neɣ eǧǧ-itt. Sel-iyi-d kemm. Ad teffɣeḍ. Lukan ad uɣaleɣ ad kem-waliɣ tikkelt nniḍen da, d amcum-ik. Gezm-iyi iḍarren-iw neɣ ifassen-iw. Neɣ yid-m n lǧerta ay axir ma uɣaleɣ-d ar da. Kker ihi, d acu tettṛajuḍ? Neɣ mazal ur teɛyiḍ ara di Dihya? Ǧǧiɣ-am lehna a Dihya. Thella deg yiman-im. Samia, asmi tettuɣ tilufa, Samia, a tarwiḥt a tasa, Samia, asmi tettuɣ tilufa, Samia, tamwanest n lehna. Ḥemmleɣ ṣṣwab iruḥ-iyi. Ih, mi ara kem-ẓreɣ ad ttuɣ dayenni, zhiɣ nnecraḥeɣ zelhuɣ medden irkelli. Samia, smi tettuɣ tilufa, Samia, a tarwiḥt a tasa, Samia, smi tettuɣ tilufa, Samia, tamwanest n lehna. Ansi d-tekkiḍ a Lieutenant Wali? Kkiɣ-d si sbiṭar a Mass Ḥaḍarat. Amejruḥ-nni nnan-d ikemmel waqila. Ikemmel, ih. Ma teẓreḍ Lieutenant Meriem, ini-as ad yi-d-tsiwel. Yerbeḥ a Mass Ḥaḍarat. Ma yella d ilem deg izerfan ayen i d-qqaren akkagi, d tikti lɛali. Nesla iḍelli akked yiwen umejjay n tnefsit. Yedda-d akked tikti-agi. Acu ɛla ḥsab wakken i d-yenna netta, ilaq ad nesselqay anadi-nneɣ. Ɣef annect-agi ilaq nekkni ad nheggi iman-nneɣ mliḥ. U tikti-agi ssarameɣ ad d-tawi nnṣib-is. Awah. Ugadeɣ, ɛla ḥsab lehdur-agi theddrem akkagini, ad iyi-d-teqqarem teddez tebrez. Lameɛna mi ara naweḍ akken ar wennar ad afeɣ d ayen nniḍen. Dinna ṣṣeḥ, iwweḍ-d wass-nni deg wayeg ad ttɛelliken tgecrar-iw. Ayen yellan di tezmert-nneɣ ad t-nexdem. Ayen nniḍen mačči deg ifassen-nneɣ i yella. Nekk ssarameɣ kan Dihya ad aɣ-tɛiwen, d aya. D ayen i nettmenni. Azul a xal. Anda i truḥeḍ ar tura? Anda i teqqimeḍ? Ulac! Di lxedma i yi-ṭṭfen. Si melmi tennumeḍ tikerkas? Si melmi? D tidet i k-d-qqareɣ a baba, d tidet. Ssawleɣ-n acḥal n tikwal ɣer lxedma, nnan-d ur d-tusi ara. Anda truḥeḍ? Anda truḥeḍ? Ulac. Ad kem-nɣeɣ! Ad kem-nɣeɣ! Ad awiɣ leɛmer-iw! Acu xedmeɣ? Nniɣ-am tixer-as, mačči d lmetli. I tilifun? I tilifun-im ayɣer i t-tessenseḍ ass kamel? Mačči d nekk i t-isensen. Ttuɣ ur t-carjiɣ ara yeɛca. Sel-d. Sya d asawen, takebbanit siwa ayen iɛeddan. Ad kem-awiɣ ad txedmeḍ ɣur-i di la clinique. Ad teffɣeḍ yid-i, ad d-tkecmeḍ yid-i. Tesliḍ? Azul a docteur. Azul. Yewweḍ-d xali? Tura kan i d-yekcem, ih. Ur ssebɛad ara. Ḥwaǧeɣ-k cwiṭ akka. Yerbeḥ a docteur. Lemmer am nekk ufiɣ-ak-d win ara yaɣen axxam-nni. Yesɛa lḥeqq Salim. Tura aql-ik weḥd-k. Acu ara txedmeḍ s uxxam annect n winna? Muqel kan a Rayan. Ufiɣ-as-d anif terwa akkat. Taḥanut zdeffir-s kan. Ah, acu ad d-iniɣ? Yelha. Ameɛna netta yettaɣ awal n Ɣilas ula d kečč. Waqila tesɛam lḥeqq. Akka kan ad xedmeɣ. D acu kan, ilaq ad tqenɛeḍ weltma-k. F akken d-yenna Salim, tewɛer ciṭṭuḥ. Ugadeɣ ad k-id-tawi di lḥebs. Ad d-tawi di lḥebs. Ad k-id-tawi di lḥebs, eh. Tameṭṭut d ssafaga. A weltma teshel a weddi. Ass-a amur-is ad tsusem. Muqel, muqel melmi ad nẓer argaz, muqel. Argaz wellah ma d aɣbel akk. Ar ɣur-k i tella. Ih. Ihi tefra, ihi dayen. Aya Ṛebbi. Amek i ṛṛay? Ur ttanef kan i Ṛumayel. Allah ar ulac. Zzedwa-nni n tuggdi tɛedda. D acu ilaq ad neḥder. Ur tɛedda ara. Tinna umi qqaren lieutenant Meryem, tezga di la clinique. Cukk-d ara ddehn-is ɣer da. Ur tezmir ara. Imi la villa teṭṭufi, yerna ɣef yisem-ik i tres. U kečč ur tettwassneḍ ara ɣer la police. I tura amek? Ad nuɣal ɣer wayen i ɣ-yettraǧun, neɣ ad nernu ad nerǧu kra? I kečč a docteur, d acu twalaḍ? Nettwaḥres. Nekk ad iniɣ ad nernu ad nerǧu cwiṭ axir. Kenwi i yeẓran, nekk init-d kan. Wali-d anwa iruḥen akked Zinu ɣer sbiṭar, akken ad ɣ-d-yawi kra isallen ɣef winna. Kečč ur teddi ara, imi lukan ad ḍilin fell-ak, ad nruḥ akk. S tidet, sya d asawen, kečč ezg-d mbaɛid, akken i nḥuder, ur nɛus ad d-nini drus. Sel-iyi-d, am xẓuri, am piwlim, yal awal ara d-tiniḍ s wazal-is. Xas kkes aɣilif, tikkelt-agi lemdeɣ mliḥ tamsirt. Aɣilif ur yi-tekkes ara ḥala ma nessuli, u neḥla-d ayen nebɣa. Ẓriɣ. Mačči ar ɣur-m i d-teqqim neɣ ar Wakli, neɣ ar ɣur-i. S acu tesɛiḍ i d-testeqsiḍ neɣ i d-tiniḍ? Ulac. Ay, aql-i ttɣawaleɣ ar azekka. Akka. Qqim di lehna. Ar azekka. Lḥunin. Atan wudem-ik yeǧǧuǧeg dayen kan. A tamart kan i kkseɣ a Dda Bujemɛa. Win isɛan yemma-s am yemma, teggul, tenna-k ar d ak-kkseɣ tamart-nni n lḥif. A twalaḍ a Dda Buc, lukan i s-nuɣ awal i Farida, ur d-tettruḥ ara. D iḍelli, d iḍelli, ass-a d ass-a. Ass-a lḥeqq n Feṭṭa i d-yennan tesɛam zzher ass-a. Ayɣer, acu i wen-d-tenna Farida? Tenna-d, xas ur sseɛtabet ara iman-nwen. Yettarra lɣaci. D tidet, ayagi tenna-yawen-t-id yemma zgelli. Meɛna, anda teẓra Farida? Anda teẓra? Ayɣer truḥ-d ad k-tẓer iḍelli? I terriḍ-tt am nettat am lɣaci. Limer mačči d nettat i ɣ-id-yennan, nekkni anda neẓra d akken tettarraḍ lɣaci? Nettat i wen-d-yennan, truḥ-d ad yi-tẓer, yerra-yi-d. Atan tessersem-d fell-i aqennuẓ. Ma nniɣ-awen fehmeɣ kra, skaddbeɣ. Ayi! Ayi! Neɣ atan aqennuẓ-nni, nekk ur t-id-terram tura. Nekk ɣef akken ssneɣ Farida, tikerkas mačči d ayla-s. Wayi! Anɛam a mmi, aql-i ruḥeɣ. Fell-ak ad ḥwaǧeɣ. Tusa-d yiwet iḍelli ad i-tẓer, isem-is Farida. Farida? Amek akken? Truḥ-d neɣ ur d-truḥ ara? Amek akken a Sidi Ṛebbi? Ayya, mačči d Sidi Ṛebbi ad i d-yinin ma tusa-d neɣ ur d-tusa ara. D kemmini! Waqila tusa-d, iḥeqqa tusa-d. Cfiɣ. Ur ẓriɣ ara nekkini. D ayen a mmi, tiggura-agi tettarraḍ lɣaci. Da qqareɣ-asen kan ur yestufa ara d nekk i ten-yettarran, ur ten-ttaǧǧaɣ ara akk ad d-kecmen. Mgaraden lɣaci a yemma. I Dda Bujmiɛ akked Ɣilas. Tenniḍ-iyi-d atnin usan-d, nniɣ-am sekcem-iten-id. Nniɣ-ak, ussan-agi walaɣ-k teḥliḍ, tekkreḍ cwiṭ. Udem-ik yecmumeḥ, mačči am ussan-agi iɛeddan. Dayen, dayen a yemma, dayen. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Kfan lehdur. Dayen ulac aɣilif a Docteur. Farida teshel. Ass n lḥedd mi ara d-tezzi ɣer lxedma, ad as-nessefhem. Azul a Farida. Azul. Waqila ma rniɣ dqiqa ur kem-id-ttelḥaqeɣ ara. D tidet. Ass-agi ur m-ttserriḥeɣ ara ad truḥeḍ alamma sliɣ ayen bɣiɣ ad sleɣ. Bezzaf i yi-tḥerṣeḍ. Ur yi-tesɣezfeḍ ara akk tallit. Wagi mačči d awal kan akka. Awal tesliḍ-as, nekk aql-i ttrajuɣ. Meḥsub tebɣiḍ ad yi-tqeḍfeḍ. I lukan i k-d-iniɣ ur qbileɣ ara? Ala, balak ad txemmeḍ ta. Am ɣliɣ da. Ad k-iniɣ tidet. Ṛṛay mačči weḥd-i ara t-ddmeɣ. Tameddit-a ad mmeslayeɣ akked Anaïs. Awal aneggaru ad yeqqim ɣur-s. Ihi imi ɣer Anaïs, xas ini-d ih si tura. Ɣef acḥal ad m-siwleɣ tameddit-a? Ala, nekk ad k-n-siwlen azekka. I tura, zemreɣ ad ruḥeɣ? Tzemreḍ ad truḥeḍ. Ɣur-m ihi, ad rǧuɣ asiwel-inem azekka. Ncallah. Azul a Ɣilas. Azul a Samia. Amek, ça va? Labas. Ɣileɣ ala nekk i iɛeṭṭlen. Ziɣ kif kif-aneɣ. La, nekk d yimeddukkal-iw neqqim dagi ɣer yiwen umuḍin. Ad nhedder dinna, dayen nettu iman-nneɣ. I Samir, ur d-yeddi ara yid-m? Ah, Samir. Ḥeḍru-ten-id si lxedma. Yers srid ar dagi. Aha. Ih, ad tili Tanina tettraǧu-yaɣ. Ad tili tettɛassa di tewwurt s ɛecra n wallen. Aha, cwi ad d-teffeɣ ass-agi. Ula d lmakla ur tettett ara ussan-agi. Akken meqqar thellaḍ deg-s deg uxxam. Ah, yelha. Ad nɛeddi ar ɣur-s? Ah, yelha. Ya, Zara, acu txeddmeḍ dagi? Saḥni mi d-neɣ tawleḍ. Ala lkeɛẓan-nu, ad ruḥeɣ ad hedreɣ ara akk yid-m. Ala, ttqeṣṣireɣ kan yid-m. Amek i tettiliḍ? Ça va? Aql-i am ufrux-nni urzen iweryan. I kemm, amek telliḍ? Akka. Akka-agi ad d-yini kra. U yerna, d acu txeddmeḍ d tbanta tamellalt? Lakin ili-k mačči d annar-im. Bon, aql-iyi ttɣawaleɣ. Yaxi mazal-ikem dagi? Mazal-iyi dagi. Ad ruḥeɣ ad d-waliɣ baba-m, u sakin ruḥeɣ ad d-waliɣ timdukal-iw. Ih, mi ḥqa, lweqt i d-teffɣeḍ? Iḍelli d-ffɣeɣ. Yah. Bon, ruḥ ad d-ẓreɣ baba akked temdukal-im. Ma tfakeḍ, après ad kem-id-ɛeddiɣ ad kem-id-ẓreɣ. Aṭas i sɛiɣ ad m-d-ḥkuɣ. Yerbeḥ. Ferḥeɣ mi kem-ẓriɣ. Allez, à tout à l'heure. Bye bye. Atan friɣ-tt d ṛṛay-iw. Ad tt-ssufɣeɣ ass-agi. Ih, ma tebɣiḍ ad tt-tawiḍ, awi-tt. D tawil tesɛiḍ. Acu ara k-yeṭṭfen? Attan teggumma ad taf iman-is dagi. Ahat ma d agla ssufɣeɣ-tt, Ad as-ikkes ukukru i l'opération-agi-ines. Yerna ad taf iman-is. Irḥa nniɣ amek, tefra-tt-id lekwaɣeḍ. Ddurt-agi ar zdat-nneɣ, kullec ad yili yewjed. Ḥareɣ ad ḥluɣ, wa ad ǧǧeɣ akersi-agi. I tura a lukan i tgiḍ laman i imejjayen-agi-nneɣ. Uma aql-akem teḥliḍ, u tekkreḍ. Ala, mačči d laman. Acu? D nekk i ikukran, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ahat d lmut n yemma i igan akka. Dayen ulac uɣilif. Ad kkreɣ ad srifgeɣ yis-m. Imi akkagi i yebɣa uqerruy-im. Iyyaw ad nruḥ tihi. Ih, ad nruḥ, ih. Yaxi tessneḍ ad tnehreḍ. Ɣur-k ay tesgerbeḍ ar wabɛaḍ ikeddaren.